Halo, selamat datang di Rastaforia. Kali ini saya akan berikan tutorial gitar lagu Rasa Ini dari Viera. Nanti lengkap dengan chord, petikan, dan genjrengannya. Dan buat kalian yang menonton video ini, jangan lupa like, share, dan subscribe Rastaforia, karena akan ada video tutorial gitar yang update setiap harinya. Oke, langsung aja ke tutorialnya. Oke, pertama untuk intronya. Intronya disini kita main dari chord dasar C ya. Nanti kita buat gampang tapi mirip seperti lagu aslinya. Nah, kalau misalnya kalian pengen ada lagunya sama seperti lagu aslinya, itu nanti pakai capo di fret 2, terus anggap aja ini fret 1, jadi C-nya di sini. Sama seperti lagu aslinya. Cuman seperti biasa di sini kita main tanpa capo ya. Jadi yang belum capo bodo amat, kita tetap main dari C. Oke, untuk intronya itu chordnya C, chord dasarnya ya. Terus ke F, terus ke G, terus ke C. Satu ke F, G, C. Nah, setelah itu ke F, G, C. Nah, untuk intronya kita buat seperti ini. Seperti itu ya. Di sini cara mainnya, pertama dari C ini dipetik senar 5. Terus 2. 2 open. Oke. Setelah itu ke F. Nah, di F ini dipetik senar 4 sama 3 bareng. Terus 2 open. Terus 3 open. Terus setelah itu ini langsung ke G. Oke. Jadi ini dipetik senar 6. Terus setelah itu kelingkingnya main di senar 4 fret 3. Oke, jadi terus 3 open. Terus ini ke C lagi. Oke, di C ini dipetik senar 5 4 3. Oke, jadi nah, setelah itu senar 2. Terus 2 fret 3 pakai kelingking. 1 open. Terus ke F. Nah, F-nya di sini dipetik senar 4 sama 1 bareng, terus kelingkingnya langsung neken senar 1 fret 3-nya. Jadi terus kelingkingnya open. Nah, setelah itu ini langsung ke G. Oke, jadi ini ke G. Bass-nya ya, telunjuknya tetap di senar 1 2 di sini ya, fret 1. Ini ke bass G. Terus 1 open. Terus ini ke C lagi. Nah, di C di sini dipetik senar 5, 4, 3, 4, 2, terus 5 lagi, terus 2, sama seperti awal tadi. 2 open, terus ke F, sama. Kita mainkan pelan-pelan di sini ya. G. Oke. 3 open, terus ke C. 2 2 fret 3 1 open. Nah, setelah itu ke F. Nah, di sini awalnya sama gini. Terus setelah itu kelingkingnya open. Terus satunya open. Terus dipetik 4 sama 1 bareng. Terus 2 fret 3. 2 fret 1.
terus ke G. Oke. Nah, G-nya ya yang ditekan senar 2 fret 3. Oke, jadi G. Nah, di G ini dipetik senar 6 sama 2 bareng. Terus 4 3 4 2 3 4. Oke, jadi nah, setelah itu kelinginya pindah ke senar 1. Ini digenjreng fokus dari senar 4 ke 1 ya. Oke. Terus 1 fret 1 pakai telunjuk. Terus masuk ke verse 1. Oke. Nah, untuk verse 1-nya itu chord-nya F. Tapi senar 1-nya open ya. Jadi telunjuknya cuma neken senar 2-nya aja. F, E minor. Setelah itu ke D minor, G, terus ke C. Nah, itu 4 kali balikan ya. Di sini petikan. Untuk pola petikannya itu bass 3 2 3 1. Jadi F bassnya 4, E minor bassnya 6, 6 gawagatuk. Nah, di sini D minor ini bass 4 ya bassnya, 3 2 3. Nah, ini langsung pindah ke G, 6 3 2 3, terus ke C, bass gawagatuk. Oke, jadi pas D minor pindahnya cepat. Langsung kita mainkan dari intro sampai verse satunya dulu. Balikan terakhir C-nya itu petikannya bas ga wa ga tu wa ga dua open. Terus masuk ke chorus. Di chorus-nya itu chord-nya D minor, terus ke G, E minor, A minor, D minor, terus ke G. Nah, di sini genjrengan. Untuk genjrengnya itu down, down, up, down, up, down, down, up, down, up. Bisa ya? Langsung kita mainkan. Itu chordnya C, terus ke G, A minor, ke G. Ini ada jembatan chord ke C. Oke, terus ke F, na na na, E minor. Ada jembatan chord lagi ke A minor, terus ke D minor, G, terus ke C. Nah, itu dua kali balikan ya. Ini karena lagunya bolak-balik, jadi ini sekaligus outro. Untuk outro-nya itu nanti D minor, G, terus ke C. Nah, untuk genjrengannya di sini
Langsung kita mainkan.